Nilip MAC constituency keparlo Nabin Karenga Phangcherop along kedamtang Phaikuni niphai 25 pen pangchengponsi patumi niphai 27 arni an mesen pen NGADA 2022 Rengma Naga Annual Festival arong aje mesen pen ketalonpon. Khei kangthim jutang jubat choklim angthek ningkan esek pen ephong Naga Rengma akhei atum aningkanvang ason thakthak pining lethot ta Rengma Naga Cultural Society Central Committee atum ahin pen patirpiponsi nithom apharman Phangcherop ahavar Nabin Karenga Phen along kedamtang Phaikuni achiklo niphai 25 pen kedamtang Phaikuni niphai 27 arni an kecheng pen kejut mesen pen ketalonpon. Rengma Naga Cultural Society Central Committee amaiphu Khenga Resho ahin pen mei chariponsi kongchunbang Duelo Rengma ahin pen alohi kapachini apor enpon. Labangso amei along man pen alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, 17 Bokajan LA MLA Doctor Numal Momin, Nilip MAC Pobitra Rongpi, MAC Phenpiga Rengma, EM Amarsing Tisso, North Eastern Silonijan Forest Range ACF Pranab Teron, KSA CEC Barnabas Killing, MS Koilamati LAMPS kongchunbang Mohon Sing Teron, Gaonbura lapen Sarkari Gaonbura East Rengma Mouja Thonglo Niathang, SGB West Rengma Mouja Tohento Jising, SGB Naga Rengma Mouja John Sibu lapen ongdung arat atum chetongdun. Mei along CEM Ronghang pen lamthe kejaipon atengke non prapjin pen Koilamati pen Karenga Phangcherop along an lengthor atovar selam pipo. Theso kedok katiki aphan Karbi Anglong Autonomous Council Horticulture Department pen tangka piponpo pusi lamchak chepipon. Lasi Karbi Anglong kedo-an along aso akhei an ke itum chinghon pon nangji. Lapen ilitum non chelang pon nangji. Karbi Anglong Autonomous Council pen alangtum aphan Rengma Naga aphan community pen MAC tame nominated MAC tame pon pinangji pu tame laso alangtum pinpur along ateng pen tame neli pon pilo lapen Karbi Anglong Autonomous Council a calendar along alangtum mane ladak laso Naga festival aphan laso calendar along include pon nangji, holiday list along include pon nangji. Include ponpo. Te sir, labangso Koilamati pen dak Karenga village an laso tovar aputhak mentu si. Laso tovar aphan ke nelitum Chief Minister pen chingvailo, lasi prapjin pen World Bank pen atangka tame, mate NISID pen atangka tame, mate IRDF atangka pen tame, lahai alangli nangpiponpo. Nangtum theklongpo la ningkan phongo laso tovar mesen. NGADA Festival puke ningkan esek pen sai chotiki keklem kedam ahut sai kachepatin aning kachi-oi haihui alam pen ning kangsam kachidi aseroi lapen ning karong pen kecho kejun amei aphansi NGADA Festival pulo pusi pachinipon. আৰু ঙাদাটো হৈছে আমাৰ annual Rengma Naga festival, Thanksgiving and Harvesting Festival হয়। আৰু আমি ঠিক তেনেধৰণে আমি যোগজাগ কৰি আছিলোঁ। Rengma Naga Cultural Society apex body হিচাপে এইটো আয়োজন কৰা হৈছে। ঠিক এনেধৰণে চিফ গেষ্ট হিচাপে আমাৰ doctor Tuliram Ronghang, Honourable CEM sir, Government Autonomous Council, তেখেতক মাতাৰ দৰে তেখেতে আহিলে, লগতে MLA Dorsing Ronghang ডাঙৰীয়া আহিলে, লগতে Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin তেখেতো আহিলে, লগতে ঢেৰ আমাৰ EM, লগতে MAC আৰু লগতে ছ'চিয়েল ৱৰ্কাৰ কাৰ্বি আংলং থকাবিলাক আহিলে। সেইটো কাৰণে আমি সকলোকে ধন্যবাদ দিছোঁ। Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.